Salve família! Kel es manu ku un MC, Pika dos Pika. Antis nu kumesa mi família, skreve na kanal, kumenta, kompartilha y dexa kel like pa subi ritenson na YouTube família. Sima bu sabi, Pika dos Pika nunka ka ta disepsiona família. Más like bu meti na vídeo, más YouTube ta partilha kel vídeo família. Ka bu skese família di kompartilha, di da kel like másimu ki bu puder família. Kel like ta é mutu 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 inportanti pa vídeo ten más engajamentu y más ritenson. Família. Kontiúdu sima YouTube, pa YouTube Es ta kre pa N trabadja. Bo kontiúdu ki es ta dau na YouTube, nha brother, ami ka ten mutu interesan. I ta ka, N ka ta kre papia na kes kuzas di bola, kes kuzas di. Ka interesa bro. Ola, mi gosta di faze nha vida sima gosta. Não, José. Ta claro, mi kantu N kumesa faze live na YouTube, na TikTok. TikTok ki ten más arselamento. TikTok, so bo faze live la, TikTok ta kumesa ta manda mensagens ku e-mail, ku monti kuza, pa bu faze live pa keli, pa kela, pa bu faze Larva ku o objetivu. Pur izénplu, imajina kel 500 algen ki sta li sai bai entra na live na TikTok ku objetivu. Pora, bo TikTok ta subi logu di strela pamodi i la ta bai, pur izénplu, ku un objetivu di juga. Si kre bu perdi, é ka igual, basta bu sta la. Kel ki ta konta é ka ki é ka ki bu ta ganha nau. Ki bu ta ganha ou perdi é igual, ki basta bu sta la ta fazi jogu, game, duranti bu ta fla, Ta fazi live durante 3 hora, 4 hora, so jogo. Ya, bu ta juga 4 hora. Bu perdi, bu perdi, bu ganha, bu ganha, é igual. Mas bu ta subi. E se tu TikTok sta paga manenti? Não, TikTok ka ta paga manenti. Bu ta ba ta ganha kes prêmio, prêmios ki alguém ta dau, mas ó ki bu sta di live, TikTok ta mandau mensagem, ta flau, pa amanhã, pa fazi live si, pa amanhã, pa kili kela. Dipôs es ta ben odja un monti algen, ta fla pa fazi grupu, ta fla pa fazi. Ya, dipôs dja bu ta ten atividadi, bu ta ten kuza fazi. Ya, kela bo, kela. José, ten komu, ten komu, José. Si bu sta ta fazi un monti vizualizason na YouTube, bu ta konsigi ganha bon dinheru. I tanbe ku Facebook, tudu ta ganha bon dinheru, José. Bo Facebook, gosi ta pagau pa live, José. Imagina bu ten Facebook monetizado. Bu ta faze live la, Facebook ta pagau pa kel live ki bu faze. Ta paga, ta poi anúncio na bu live. Yeah. Você entende? Ta consegue ganhar dinheiro com ele. Abo tem público para aquele lá, José. Bu tem que tá fazer coisa para fazer coisa contigo, bate. Yeah, mano. Minha brother, minha público, minha público é para é para brincadeira, minha público é para tcheca, minha público mas estava a jogar coisa no YouTube, em vez de bem na live, para morrer mulher, Omi ta kontrola i dipos ten txeu omis tanbe i ka ta kre mostra ma ta oia live di José, es ta bai na youtube nha brother. Ami nha publiku é pa nomi, ami é un tipu di pessoa ki é konxedu pa nomi, mi nha publiku ka ta sta nha tras tudu ora no nha brother. Entende? Ami nu sabi kuse ki mi. José, Mi gosta bu ta tra, bu ta tra un vídeo di meu di sin, bu ta partilha, o montra quem tava djobe. Yan, sabi, sabi, sabi. Oi, bu sabi kel hora ki N kaba live? 3700 algen pasa di péro ki live kaba li, N ta tra fotu pa poi bai. Sa, dipôs N ta mostra-u. Ya. N ta poi na story. Pamodi live ten kabra di kanada, N ta tra fotu, bu ta kantu algen ki pasa na live, bu ta bu ka ta kredita. N ta fla, brother, bo, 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 oia, Ya, na kel Jos, Jos. un hora ki sta li, ya. N ta, n ta, n ta komunitiza si, si kalker kuza, bu ta intende? Pode ta ganha bu dinheru i tambi ku. Deixa para mim, não. A mim ka, a mim ka ta curva ninguém. Não. A mim ka ta curva ninguém, não. A mim não. A mim já é mim comigo. Não pode bem fazer com o tempo, se alguém tem paciência, lá. Aquela não tá ligando, Não, aquela bu ta konsigi, José. Não, não, nem, nem cá tá muito ligando, não pra Vamos ver. Eu não tenho a página, eu. Oi, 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 só apoia. Hoje, por dois vídeos na minha página, vai eu consigo põe. Na Facebook? Não, na YouTube. Ah. Não põe dois vídeos. Não, vou ter que dar põe vídeo, José. Vou ter que dar fazer live para lá por algum dia para José. Minha brother, minha brother. A minha, a minha cacimanhos. A minha, a minha nunca gosto de de coisa com coisas de que, que tem valor para mim. Então, claro, brother. Por exemplo, no YouTube, pode pôr coisas que têm valor para mim. Já, por exemplo, canto um sei que dança, olha lá, me ensinou coisas assim que tem pega tem cabeça, não não, que era cavalo pera. Que ela não está alguém lá, tá pôr essas páginas, tá ganhando esses trocos lá, esta guarda, tá porque você quer saber. Sim, José, vai fazer live no YouTube, tudo que as canais tá parando para o vídeo, José. Tá que eu sei, eu sei, mas só que, só que me se fazer lá no YouTube, é para fazer no YouTube, com o Instagram, você não tá fazer antes, a mim tá fazer live lá, mas só que eu gosto de qualidade, né? Faz isso. Si, faze si, asi, José, asi, ninguém ka ta poi bu vídeo, José. Não, este apoio, este apoio sim mesmo, a mim que te liga, né, brother? Não, José, para de explicar. Eu creio, José. Eu creio sabe, mano. Creio sabe. Mas quem vai fazer live no YouTube, que ele não sabe, né? Me tudo que sabe, sabe, né, brother? José. Eu penso não sabe, não. Hora que sabe, minha brother, minha brother. Minha imagem, se vai pôr no YouTube que fica a fazer live toda hora, YouTube te quebra aquele outro conta, pô, mas está presente. É normal. Não sei, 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 yeah. A mim tudo coisa, a mim tudo coisas que ele sabe, só que a minha branca te liga, minha branca. Voilà. Interessa alguém também come, é por isso que me põe na número conta, o maré que me pede para morrer, para morrer falou. Rapaz está ganhando, às vezes está bom, tá entendendo? Mas, tá chega um dia, que te pede paciência, nunca te liga para números de live, que que não tá minha live só no YouTube, não tá guarda, não tá sei, tá guarda, não sei. Yeah. Tá chega um dia que tá faz, que bate manga de faz. Tá chega um dia que tá bem casa com, para morrer. A venda para morrer de título, para você querer faltar respeito, que que Vocês querem continuar naquela brincadeira lá? A mim tudo que tem que ser, não tem ignora. Não vai fazer live no YouTube, não guarda, e depois, ó, tudo que alguém que terá mão, que tá falando comigo na rua, ele é na minha página que está bom. Você não pode. Para morar aqui tá contra coisa. Ele tá fazendo a jossa, mim que eu tô live teu, para morar, não tem tempo, mano, tá passa sempre no YouTube, não tá mais jogo. Eu tô com bem, bro. A minha tá falando como claro, a minha sabe tudo. Só que a mim, nunca tá pensando em mim. Nunca tá liga. Bata comigo, a minha gaja assim, interessa todo mundo, fosse, você entende? Mesmo no YouTube, não, mesmo no Facebook, eu costumo fazer live para tentar mostrar a pessoa mais ou menos assim, guarda um live lá, deixa lá. De vez em quando eu faço um live no YouTube também, então fala, pô, pessoas, esta quer mostra pessoas uma imagem de boa que esse que se escreve, entende? A minha catarina que é cada um com seu conteúdo, é por isso que eu falo, mas a minha cata põe, pô, a minha que de conteúdo que te discute, Já que ele é orgulhoso, eu tenho razão. Ah, bom, olha, a boa curo, eu também ali busca discussão de propósito, para gente lume firma, para pôr a coisa para se ganhar troco. É claro. De buco, a boca trepara, bancada discute mais coisas. José, José, bom gosto, bom que rei de live, José. Bom que rei de live, gosto, José. Bom que tem ninguém que rei de live, gosto, acabou. Já, que sem dúvida. Olha, perde outra foto, eu gosto de pôr. Live tem cabo, a live tem corta, tem outra foto, depois tá pastilha, botei. Botei canta alguém que passa ali na nossa live, botei assim, não, aquele é que é normal. Pero tem uma, me engana, Aí, live. Vou fazer, vou que rei. Yeah. Live aqui tenta sair, tenta sair, tenta sair, tanta troca, tanta troca, tanta troca. O outro tenta ali, só pode olhar para riba. Canta alguém que está ali. Ele está saindo, está trabalhando 12 minutos, ele também Johnny. Depois. Só para preta. E aí, a live sim. Live sim. Alguém compensa, olha. É 10 alguém, é Venul, da Rihanna, é mais uns 8 coisas que cada ser ali. O resto está saindo, está também, está também. Só está troca, está troca, está troca, assim. Não sabe qual é, não sabe qual é, José. Essa vem só os preta, cura feia, penso bem. É, mas eu não quero dizer. Só os preta, esse cada bem penso bem, fica ali, penso logo, que Josa tem de fala. Josa apresenta esse trabalho, tá fazendo esse piteu. Yeah.